Эфирге сахасыры информационы берінде көрегуд. Студия Елизавета Васильева, Дюгенен. Илдархан Айсы Николаев Соғыру Сахалинга үлелер. Жүгускайдағы медицина колледжа базатын тұпсарда анығы борудованыны атынған тұрорда. Мені ханалас майатыгар қарбақ жетін жону көрі программанан бұс ылға сәттон 2 ылға саңы квартиралары берехтірі. Бүлің ұңғыр қомур бүкіндерге түміктенеға бұлан 101 туалла. Мүхе бүліктін түріттәғ Богдан Прокопьев юниордарға пауэрлифтинга чемпионат біристәғ местелергер тегісті. Сауру Сахалинга дойдукуттала суох болтын себетін секретарь Николай Патрушев муньяхытта. Манна Елдархан Айсы Николаев кытанна. Патрушев етерінен ұқылын ұқыругары сабылағы етенеріне кытта үләға кейхиях саны үсті көлір дәбіт. Кестелен информация ехілден білден қаларғар үксігер айти ресурсалары бас білячілер жалағай сығандыр төрует болар ден кутталы суох болтын себетін секретарь етер. Манны кейхи Забайкальской крайка Сахалин обалағар еврейдер автономный обаластырғар ұнычықотқаға орды кәлбәқті белетінер. Аны ковиднан ылжы көрдөрүтүн билгендерде кайха аспыт суукага сахасырга 202 кеге коронавирус косутулунда ден республика суал штабы этендирер. Жугусыга сүй сүрбө 4 миңе хаңылыска 9 жаңгы сетте ленскеге мирнеге таатта хаңылыска учурап чыгалталы нейрүңгирге 5 алданга үэхэ билүүгө билүүгө 4-тү кеерида. Оно он улуска бирди кили кеен алигер ыры бигергенде. Суука ыры лабораториялар 5 тынчатан таксан алиги ченчейдилер. Сахасыргер сотору кәмінден таз дойдуттан кәлбет жон вакцина лансалыға. Мандық өсөбіліңі ылы өркем ұстатасы тегілінеген вице-премьер Ольга Балапкина етендірір. Күн бүгін мигрантларға бұғыны Москва қорақ кәретур аралар әтті вакцины төлі бүрдеяға. Медицинске страховкала бұстақ кәнге оларғы көмілі қаретас сирулық фактору бұғыны босқа ұлықтырын сөді. Эротурбут ковид ырыны боксор вакцинация салғанар бүгінгі республикаға бастықы дозаны 304-9 тыынчатан тақсы кейелла, 2-300 сүрбі ағыз тыынчы 200 сүрбі ағыз кейет ұрартырды. Вакцинаны түрдін 5 әмпетерілтетігер берәлілер, оны тенге 100 түрдін мобилінай біргәді үлелер. Екатерина Мусова бүгін бастықы нөмірді поликлиникаға сынжан бүгіні қайда берәлілерін білісті. Жекускай корат бастыгы нөмірді ақпарик клиникатын ана күні субту сабылы бад. Манна қоруана жаңын ұтары бүгіні бер біттіре қайуе 2 сылығар чуға атам. Бұ төрдіс мәндемен жоғыз қоғығар олырар жон біраз ыңғырарын кетеғелер кабинеті маныллар. Республика үтінен вакцинаны 273 пуңға берелдер. Бұл бастығы нөмірді ақпарик клиникаға 205, оны 207 нөмірді ақ кабинеттарға бұғыны тұрораллар, күнге манна сүйшігі кеге вакцинаны ұлар. Кенілерден бірдестіре Елена Михайлова олығын арғығын күтті нүрба чуғарғар барары ол түбігер сұлдар. Әдер кәргеннейлер өйрақтырен бұ саз бітер-біттер 2 сазтақ олықтыр. Чуғар өйрін әтчілерін технология ұруағар така яқтырам. Ол ең 2-ен тұтыспұтынан вакцина ұла кәлбіттер. Өлі барар кеге бәдалық тақтенді, ол ең олан өрін. Бүгіні сарсырда ағыстан кейе ағыс часқы дейірі берелілер Виктория Цивцева поликлиникаға 1993 сылтан үлелер болан, тұттары қаптыра сыйдам үлейді сымнағас. Уколлабытын Джон Білбекке дақалар. Урут бір ампуланы 5 кейеға үлілерін берелілері білігін 2 часқа арарылар. Әм бұстыбат ұллаттыран ағалтыран иәлілері біт, бүгін әбі бейін доза спутник лайт келбіт. Үйе основном поликлиникаға провизордар балдыр. Онтын күнайы ұлавыт кабинекке, онына бұманнық барды минусовой градусқа хранис болар. Замороженным виде минус 18 и ниже. Тоңырулы бұд бұғы әме 5 минуте иінен ирехтеяқ ол кенне 2 жастан ұғынлық тұрар баттар. Вакцинаны берек ініне қаянда біраз қан баттағының сүрақ тәбейтін сыныен көрір, мүлтөбіт күрдік болықтарына тоқтатыр. Онтын әмчет көңілінен бүкінгі поликлиникаға 5-5 сығыншы кейі қоруана жаңыптан ұқуылы ұлан қарыстан бұд. Жордан 2 күні егер өскөрі мүнтет. Оғата жордан 2 күн кәнне, кеннер иммунитеттерін бері бәкеләнер, ифа анализ тұттыралар, қан анализ тұттыралар. Дүйелі құрдық болар, 13-15 болар жылыра.
Билигин хоруана жаңын утары саңаттан саңа вакцина тобулдар, аны обургу оғыларға ананар бұғы емін дойду научны кейнегер баруалылар. Тұна оғыларға вакциналы білейін Россиядынен обязательный бол батах, то есть нарока италиктер, вакциналы оғыларға дені. На данный момент институт Гамалеи ғала өтеті испытаны 12 ғастақтан. До 18 оларга. Манатаханан кейін лабораторияларға Битувакс, КОФ, иккеден саңа вакцинаны икки түхіменен берберкелен әрәлілер. Бұғы әмегер тыыннақ болбаққа COVID искусственной вирухын ұқпыттар. Саңа тағарыны келер сыл атыжайығар чинчиен бітерехтірем, етікордық қоруана жаңын қаптатар тұхығар үлі салғанар. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чекускай. Республикаға ан бастықытын фемта лазер көмітінен қарақ бүрігінің көрін олырдыбыттарын туғынан кәпсен турабыд. Пациент әмсіғалабет қарағар Москва қораттан сықастамыд донор бербет бүрігінің олырдылар. Бұ кейі бүгін омны балығаттан тағыста салғы реабилитация ағыға. Кені қарағын жәнкер бүрігіте толыру чөлігер түсті әйтені көрірі сытыр қайын тұпса дейіқтіғ. Кератопластика дене прессия үрдік технология көметінің ұғылар ұсты күлі. Маныға дұрубия сылын чәрчетінен ұлылы бұд саңа барудыване көмі болла. Бұл дұрубия сылынан республиканскай қарақ балығата саңа анығылы медицинская барудыванені ұлар. Ол күрдік барыта 39 миллион кәрене суммалақ бұл саңа барудыване кәлін тұруақтақ, оны өлі әкеректі. Қолабыр бұл ғатырута ата. Икки наркозный аппарат келле. Бу аппараттар ырғаққа наркоз берен операциялары үрдік тағымнақ ғытарғы көмелігір. Оны керене бұл сұтыру кеменен беге саңа кислородны станциялық тақпыт. Ұллақ бұтына операциялар үрдік тағымнақ барықтары ғырақтарға. Бүгін дойдырнен аталарын ғолак күні. Республикаға сүйіз бейін лор брас үрелер, Антон Сүйе, Джокускай жолын сәргетін көрір. Жаңнағын өрі тұрар кемігер оғы инфекционай балығатығар күннеті сүйбебес тұрачан көрілдірі ретінтен ұлыханың ардыра балығыға керенімтенір. Жаң жағақсыз тұбатын тұғығар еспесебейстер өрі үйліне суына сылжарысын аталылар, чөл ұлығы тұтуғар ғыңғырамлар. Етенде қаллан тұрғыттан көрін сылаастық таңның ден әтәлілер. Сразу насмок была дана браска твердиен, лор браска муннун корректора кулгаган, атит парсох. Сразу насморган энтан атит катердевекна. Атёкторым баратын ухола температура та тастана насморкидде кулганин тарер буллагана сразу браска тиен. Сразу то улакан осложнением буллагана. Әддеттен сұразымдіне. Жүкускайдаға медицина колледжін студиондыра аны практикаларын анығы оборудованияларға жүріктір болулар. Колледж хаспыт сылғы дойды өреққа министерістіпетін ғыранын қыян өретер базытын тұпсарда анығы оборудованияны атылған тұрорда. Сихли Иван Яковлев, Белемін әбет материалғар көрі. И также циклично качаем 30 на 2. Өйін сүтерін оқтывыт кеха Жокускайдағы медицина колледжін үхіз көрігін ұстуджона Владислав Григорьев бастықы сұхал көмені оңырыр. Кехи үйбеті ғоттүттен олыққа арасық салақ түген тақсын сөп. Бұ түгенге фельшер кехи олуй баққа, ғылый баққа, беремені коттар баққа үйріяғынан кеха тұйын келдер ехтәк. Бұ сатабылы ұстуджонлар кеха үйтікчу майгынныр саңа кәлбет манекенға оңырын әрчілелер. Қолыбыр бұ манекенға ұланы сердечно-легочная реанимация ден болар. Уже кихи автоматический навыгын оңырғы любой ситуацияға уже кихи білен болар. Меған ауыр бұдан туғалақ деген ғыразы деген қайықтағыр, бастығын оңырғықтағыр. Сүйіс тәсті біттіғар бірді көрбіт ордық. Білігін ұхуятшылар күмағыға сұрылы бұты тұта манекенға көрдірін біліні чин әтен хәлір. Оның үйренәтшігері бол баққа преподавателгі ме бұхарырғыр дәбігіз боллам. Бұннен студионлар балығаға практикаланар әсілжан джин идаға сысталылара. Барта компьютизирағаннай. Сөпкен оралылар, дұсығы оралылар мұны барда көсті тұрар, оны бұрыхен тұрарар бітегер. Оны барыта ихілілер оғыларғы студионлар үйренәлдергер істәлілер қайдақ сүрақты үйірінді қанны күйірігі қанны
Манекеннер таханан тиз бір астырын ухуяр бәлемнер оборудованне, сытар ұрғақтары көрір істер тәріллер, аналихың орырған алла микроскоп араға кәлі. Мансерге күхіл оғыну әмтір туспоқос әме бар болла. Холобра бұ, саңа түрі әбіт әхай оғыну кейінен бұған су ергі сұтырғы студионлар үйренелілер, мансерге бұ, итағас түрі әбіт оғыну ме көрір істер анал оборудованнеға студионлар оғыну ахатарға көрергестерге үйренелілер. Мансерге бұ, түгер алтай дақтымат бол бұт оғыға бастықы сухал медицинскай көмені әме оңырғы үйренелілер. Колледж аспы цылгадойды үйрекқа министерстветін ғранын көйен ол сотугар бо аныға оборудованыны атыластам. Саңа тәріллер идаға тұхайыр WorldSkills ирдебілігер толыры петтілілер. Инникетін үйрек күхата бұ салағы күйіскел сарбағалағы. Мансерге кетенші сүрбе сыллаққа колледж хачыства көрдір үтінен бұра бұтылыстуа білеметін дипломаны бол бұтам. Оттым бұйыл колледж лауреат боларға саяп қатын келдердім. Ол үктелі дабайырға ұтылы бұт үлі олық болуға. Ну, бастатан түрін беге тұқ бұт коллектив бұт, оны студенттер бұт. Аттаргер кереяға кенелер бұ үйрәмметтері Россия правительствәтін хатистуаға премиетін учебный заведение тігерден, онын беге рейтинг бұт үрдіқті. Ой, кейінен беге үләйттер бұт, студенттер бұт, әппетнестер үрдір. Тойдың кенелер ұзы 5 сылы бұға беге тұқ бұтында да, 5 сыл кәнетті немея ікісті әмберер болақ Қазда саланан медицина үлігеттерін бәлемнер күға сайдыны тілақ баттағыр. Сылынақсын үреққа тұттарсы конкурсар дүр. Оттың күнат анемату студионлар Республика Расмон Нұғар Тиен Джон Серге Дорубай боларғар, чөл олоқтарға нарғар күністері түндері түбігірәлілер. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетті, Джокускай. Бүгін Жокуска көрата аты әрген кейіндерігер медицина постарын тұрдылар. Бағалақ жоны сүрақ тұмыр ұрыларын сәретер тұғыттан тонометриені ағын специалистерден сүйбе ама ұлықтарын сөп. Тұстағы акция сүрақ ағын дойды тағы күнігер аналар. Кәлбі жонғы сүрақ ұрыларын әмтәйін әрдеттен бәрі беркелені тұғынан сырдатар етенерілері тарғаталылар. Тірәңе волонтер медиктар күйіс кені болулар. Республиканский центр медпрофилактики Манда бастыгатагер тох организует дата, как бы медицинский пункт я курдук, он был адёнер, календар белерин давление ларин, здоровье ларин, профилактика ахтарн сюп. Пухан привычка драпарга ханада, сахар дага гин сладкая гин, а чё-то хатн надо. Жокускага сүрақ аңдай дұтаға күнігер тілі башник ғыл өңінен сандарыға. Башники Хағыстан 9 час кәдері сырдыр ақсыны Дорубия қарыстабылын министерствата көңілі әді. Атын соныңға білі ұлығығар ұчуталы соғымарды қолықтың туара абытынан бәрі-берке ұталар. Бұт ұғынан регионаға селестейлер кеметекке білдерділер. Кеге өлігін үрі бүлкін бұлбұттара, білген бұғылан төрөйтін бұғараллар. Социалі істемдерге сұрияларынан сұрымы соғыланмыт бүлі құрат ұскулатығар физкультура ұчуталынан үлілі әбетті. Республикаға аспы тәріне дейлейгер информационы технология көмінінен уанча бұруен ору тағысты. Қорымны суммата 6 миллион сол көбайтан тақсыр. Төкіттер сүрінден баң үліеттері болан әриен жолы албындылар. Персоналнай данлай ғыт білілен қалыла оның қарчығытын атын шоққы көхөрін. Әбетер атын кеге әйге ақытыттан кредит ұлла. Оның сабары атын кредитті ұлыңден төкіндіңлер. Оны тәң әнтірнекі оны биржевай бұлғақыларға оның манан әргетен ұрбатан жануға айғы оғалылар. Орды кейін көрат мейірней алдан нерінгірі онына Хангалас районына лоқтауқтыра. Масыныктарға кейірен берәлілер әбіт. Артығы бүгілігер текси аэропорттан Москваға дейірі бұғар рейсі кәлер сылтан келдер яқтыра. Бұтығынан болуы районын бағалығын солдиячы Владимир Мирославскай қотығы форумы әдір. Кені бұға көтіу олоқа кердіғана білет сыныты чәпчияға онына туристар келелері әлбияға ден білетір. Тесіргер же тұттуға анамбыт ипотека программа талоққа кереғіттен үгіз жон бұқығынан туғанна. Чолан Чурапчыға бұл программа түйе туғанынларын ұлыстаға филиал бұт материалғар көрін. Әдәрғылар же от тұтталарғар дойдүр дүнен арас программалар көрілелер. Ол күрдік Чурапчыл ұғығар бастықынан кетофтар же кергеттірі бағаяқ бірғына сельске ипотеканан туғанан топсағай көстеулақ же тұттан керен әрелер. Онтон келеннер бидди тапторнан тон этапи тапае атын жоннор келеннер орулар.
Олар көндөйн атын жүндүрөн оролор, краската атын, түндүгүн олор дутатын, мосытын тілгейхіні плитка турағынар атыттар. Бұ бүгін тоқпыт айыннан ер сантехника бұд. Онын ме атын жүндүр үлелей келелілер. Оның орын ол кендеттен опытын тарды кәлік тақтар. Срок бұдың бұны делінен аттан уже подключ тен әп договор бұд. Бұны делінен беге девтігер уже олықтақты керек тақ бұд. Титовтар жекергеттері 2016 сыллақтан үрелер профессорой қачықты мүтепетністі әқтерілтені болан договор түйірсен кылгас кемігер толыру қачылылық және опытақ бригады тұтан бітірді. Сайын ұстата күн жыл тұран берен тұтатшылар индібәкке үлелетілер. Бәбіт бұл чүріпчігі кілімет сирский ипотеканнан ауысты оннақ профилерінің бұрғынан жет ұттығыт. Бұл маңнық стиллақ жа бұл түйірігер ғаңа бастығытын ұттығыт чүріпчілуғы бар. Қолыру бігеқі келеңнар келелер, бантан оды біріне болылыр. Бігекіндерге проект алан беребіт, сіметін ұран беребіт. Оннаттың шеп анабыт суммаларығыр әптәқ жәні бұланмыт ұжы подкүліші табыт. Кеннер ұттың сирский ипотека барты пайтапына болыр. Үс атағының түйір қатшыларға қалуыра, одобренің сұммалыра. Ол бастығы фундамент қорып көнің жоу ақпаттағын ебіт, оны түйәне әлдір қатшылары. Бұ күрдік сельский ипотека әдір ғыл тұс ергер олық сүйергер түхі күйіс болыр. Ольга Ноева, Андрей Ларионов, Саха телевиденті, Чырапчы. Соны салғыбын президент Владимир Путин оғылоқ жекергені үйе үндойы дұғай нікі көңе сылжар денедір. Өйбілі саңа мерет әлбәқ, олы егер ағығығар дересі астағы оғынды көрін балнишнайгы олыру төлібірі қамына сортық әмегер тәңді хейді. Ағығыттың оң сетігер дересі астағы оғынды етері соғытоқ түріп бүкке пасобия ағылыды. Оны тәңе күрады Путин экономический вопрос тұрбығар армұныққа қарбақ тұрқта жеттін жону көрі саңа программатын олыққо келілерер надытын айды. Саңа тосқолғы бұйылғы сыл 90-й егер қарбақ дек бұғарылымы жәлі қапсықтыра, маңнал ұрачылар нонлой хелгеттен қаачысты балақ анығы Аллаха жәлін еқті әқтір. Бұ сылғанан бюджеті бұланнан ден президентті. Мәңі ғаңылас сұлуғын маятығар тұста программа етінен барты 516 ұғылы көрір сорып тұрар. Өпсая ұғын 4 әрге жеттен жон көхін атын жерін еқтәк. Онтын бұсылға 10 әрге же, сәттуын 2 ұғылығар саңа квартиралары беректірі. Сихли Зоя Герасимова кепсир. Маяға Исаев атынан ұлыстығы 2 саңа таз жерлері олықтоқ мәңі тұтуынна артика строй тәлітелер иілен тұту түміктүрті үмен арсылжалар. 2 бейекі опсайыз 112 кетарддылан үләт әтеміне ақтек график бұғытнан барар. Мантан сәтті оңағы солықтоғы жон үләні қамнағы күйе құты тұталылар. Тәлітелі біз салай ачыларын күтті, Иван Сөмінгіштен, Николай Светлана Сылайыштен, Сүбіл Әхәмет, Оласайнан сылын айып, олықтоғы жон үләлін ақсаны әлбәні ектәр, оңына 5-6 ғылынан беге олық растық, бәвіт үтчаттардықынан үләлін жені Бұ тәрілтелер келер сылғымия иккей түхімәқтәғі бейектері сылғы тұтан сағылығылары бұланынар. Маныға жон сәрге үчігей қатыстылағы жедерге ұлыры керектәғін, бүгін ұрыйон етен республика салықтылары ердебіл бұғытнан тұр оралылар. Өскөтін қанны қара сыға қалқты әбітәп қолымыздың Дағатан әттеққа майы селеніте мәңе қаңыласылуғын культурнай, духовнай кейіне боларынан, нұрот культуратын олығын жағын саңа тұтуларғар әмегір дүріқтәқ. Оның саңалы толқойдар, саңалы проектар олыққа кейреннер сарғылақ майыны сайынлар алар. Зоя Герасимова, Анастасия Федорова, Саға телевиденете мәңе қаңылас. Білі ұғығыр қомуыр бүкіндерге түміктен еға сайын ұстата Құран күн жыл тұран сүйі әбі ғылыға мөлтөқті күнне. Олды болар бұланырын сүйірбе сәдеті ғынша 304 тонныны сүйіз бірігін толырдылар. Александра Қабытшарова салғыр. Ампарда қағайыстыба механизатордары қомуыр үлетін түмікті әтелер. Ол күрдік қағайыстыба 200 гектарға сүйі әбі ағылығын, оны сәрге 30 ғаға селиеғінеі ұспыта Құран күн жыл тұран үйіні орты. Онтан сенар сейлі сөтті мөлттік. Сенар сейлі сөтті бұлан толбатан үрдінен опыт бар бұланы. Әнетенгі қыстық бұд дейбіт. Оны бейбі фуражна ешмен құмайымыд. Олы месу ағылығар әбі ағылық болар. Селегіне бұлырын мұхаттағасып бұла бұл ұтушча ғағысты бұд ары әлбәтті бет.
бұлырын ханға бұрауыла бұрқыт селегіне. Еніңінен ұттан нұрот сәңәрен, атыға таққан, бұрдығы мәлейен, ұрастан, мәліттерен, ұттан бұрабаланлар жон сәңәрен ұғыбытнар үйкен әтті біт. Онтан бұйыл оққа сүрбәетті тұхынша 304 тонтуанна бұлан ұлылы бұта 101 туалла. Ол құрдық сорық нәхелектерге түхеді ойыр бахара тұрбұтын иннігер, құдухалар құраңға ұллар бұттарында үрдінен тұя сирін олықта оқтара күстір отторын бұлыннылар. Орды күчігей көрдіруіні күйлет тұлғыны тағығыр нәхелектері сетістілер. Оннық ерер бұл мобильнай бұт примерна 2-304 тонны оты бәлемін әтілер, онтан аңардас башты әттөс үйін бұл ғорнай ұлысқа атылырды доғордан алыр ұлыд. Білеген сүйістен таққа бұрыған отты аты ұлыд, күстікка оты бәлеммет кеханады. Сөйі әбі ағылығар бұлан толбатағында ихін от бар боллағына күстігі әтенге туырғыры невиддер ұлыс қылабынай агронома Мария Сафроновна. Ондан бұйыл қарвапроизводства программатынан қағайстыбалар сейлес жаматын оңығыннулар техниканы саңарттылар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Бұйыл сахабыт сіргер гражданскай сериса ағыламбыта сүйіс сылын толла. Бұл күнерге қотын түңілігі алоқтоқ түмел директорас рүйәтші Краевет Иван тары бұл күнге ғол әйіннен сонын тірәйін болла. Пепеляев серетін сағана мәнге луғын бұра бата бар түңілігі лары қырғығы көлбіт. Ракетін генерал әтірәйтін 16 өрін саллаты бірге көмірлі біт иіннергер өйдөбіндік мәнге тағы арындылар. Манна жүкусқа көрдан оны жаңа лұғыттан историяды, оны сақан ұруытын аспытын бүгінгітін өретері жон қытынылар. Бұ кәнне әйге культурдай сынылан кенге төгірік остол тұла кәпсәті сана тастығыда болла. Сахабыт сирен историяды сколаға өретеге бәйтін сына бәйлерін сыналарын төқтір орта сколатын ұчутала Марк Чугунов білендерді. Итінне бі баға сыналарын историк ұчуталар бүтейдәқтен Константин Радионов, Вячеслав Кириллин төңіліттен Николай Романов әттілер. Оны тәнген гражданскай сирей кәмен ұшынай дүкөреті ченчиі бапростырғар тоқтатылар. Манна әлбәқ өлі барара сұрынлара надытын ұйдылар. Спорт сонында Сақасыреттен түріттәң футболығы Артем Соколова Россия олаттар футболғы сөймердемі қамандаларғар ұңғырдылар. Артем сезону бәртке сағала абыта Химки клуб атыттан премьер лигаға сәтті матча ойнабды. Алтыннега Россия қамандыты Загреб, Куракка, Кубак, Словакия күттіға, Манна Қарватия, Швейцария, онна Болгария қамандыларын күтті көрсеқтірі. Манна Артем Соколов әме күттіға бір дойдулақ бұтығыр сетігейіне бағарадыт. Антон Россия рекордсмена үйәбілуттен түріттәң Богдан Прокопьев юниордарға пауэрлифтинга чемпионат беристәң местелергер тегісті. Күріқтігі Швеция қалымстат қоратығар болла бір дойдулақ бұт сүйіз сүрбе келеттен тақса самай ырғын яғын келісті. Спортсмен сүрбе үс астырғар дер басты рейін күрек қабарды түйерт мәтәлінен нағырадыланна. Бір үрін көміхі үз барон саны ғылла. Мелетән әттіққа Богдан Прокопьев Россия рекордсмена етеніне Европа чемпиона болар. Соның мұтетеннік әтәңе болын көрсе қадері.